Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina kaluaina thuanc ku e. Sei tuang tingmik khou ni aniu meic guayna khang Ravguangc ruina mi tuang duinamei tuang sharing ramei thei duinamei tuang lakhan khou rui aniu meic guayna khang suaihiam laa tuangmei tuang tingmik sw pung e na ning e. Kumna sei hei azat thangc rui meic guayna khou tamzat palou nimei tuang lat bam ruina, aniu maansei ganv khat tuang panty khou hei, nang tuang panty khou ni the, atuang panty khou ni the, maansei rui howmei le Ravguangc rui howmei bai e twmei tuang lam khou, maansei tuang perspective le Ravguangc tuang perspective hei bai lat latna aniu Bible khou zauc key tiki nai e twmei kumna ai meic guayna khou randauhlou nimei tuang the. Kalam thu, mi tuang baanv kandih khou maansei ta kasiamhmei hei katuang purpose akhat naina, nang khang ni akhang ni meic guayna khang kasiamhlou bam e twmei kaniw how e. Kummei tiki maansei guay ruina howmei thu aniu Ravguangc tuang purpose ruina, Ravguangc tuang purpose khou Ravguangc aniu khang kasiamhloumei tei maansei how makmei tuang tiki Ravguangc ni thu kamei maansei khat ta damcloumei hei gay hakmei tuang khang, kage nai hakmei tuang kalam akhat khang Ravguangc ruina kasiamhlou e twmei aniu meic guayna how e. Kumna thowkumhmei maansei ruina sei mi tuang baanv kandih khou Ravguangc rui kata kasiamhloumei tuang baansiam, Ravguangc tuang baansiam ta tei karana kata ningthiam key tuang, English khou sa thei inferiority complex na sa e. Meic kai ram thu lungc gaymei de, meic kai ram thu ningtingmei de, ai thu nsuanmei de, lungcsimei de, mpangmei de, twna karana kata ningliu key lana ningthiam key bammei maansei mpeyna e. Tiki asei mi tuang pary khou rui ai meic guayna ta encourage lou nimei thu thowkumhmei rui lungning thiamna bammei nunc guay tei Ravguangc rui nang ta maansei khat sin damcloumei hei kalam khat nai twna, katuang purpose khat nai twna, nang ta ni damclou tuang e de twmei meic guayna khou kumna encourage lou nimei tuang the. Maansei ganv khat ganv khat hei Ravguangc ruina nang khang God's given potential twna sa e. Potential samei hei nang khou pumtan ngam, nang khou capacity khat gaymei tuang taanv taanc pat ngam nuhmei tuang, puat gaymei khou khat nang ta piu nuhmei tuang, Ravguangc rui nang khang potential samei hei aniu maansei ganv khat ganv khat khang mi hei tiilouna bam e twmei ni guay how e. Ganv khat khang tiiloumeipu le nang khang tiiloumei tuang capacity tei, mi tuang potential tei nchamc rap ram mak bam nuh de. Tiki thu nang ngam makmei twn tei kamei ni ngam, kamei ngammei twn tei nang ngam mak, kamei biuhmei twn tei nang biuh mak. Mi hei Ravguangc ruina katuang capacity hei bai baina meic guayna khang akhat akhat tu damclou e twmei aniu meic guayna how e. Nang naimei kahak tei, nang biumei khat, nang thaymei kahak tei kata ni thay o, kata ni ngam o tw tini ngam e twmei. Kalam thu Ravguangc rui katuang purpose hei bai bai baina damclou tina meic guayna khang. Kum zaeng khou rui sei hei, maansei rui nang ta zauhmei le, maansei rui nang ta kakhatna bammei le, Ravguangc rui nang ta zaucna bammei, Ravguangc rui nang ta kakhatlou bammei, Ravguangc rui nang ta damcloumei tuang purpose plan hei thu aniu thay tang ngam makmei bai lat latmei nai de. Nang lung thiam bam khang mak ge, nang lungcsi bam kan diu, ningting bam kan diu, mpang bam kan diu, sang bam kan diu, dai bam kan diu, nang lun gay bam kan diu, si bam kan diu, nang ta ne Ravguangc tuang lwnluimei khou nang ta ne khat khang damcloumei tuang de twmei meic guayna lungning daina bam khou twmei hei asei tuang lat bam khou rui kumna katiulou nimei tuang the. Bible khou aniu sei hei maansei ganv thumh tuang panty khou zauc khou kamei rui ningmei, ramh ni maansei guay rui ningmei thu ramh akhatna khang sini ninglou makmei maansei ganv thumh nai Bible khou. Tiki Ravguangc tuang mikzau khou thu kaniw hei charynmei tuang, changmei, daihmei, ningtingmei, meic ramh khat tuang akhat gay hakmei tuang potential, katuang quality tei gay hakmei khang Ravguangc rui damcloumei maansei kathumh tuang panty khou sei aniu meic guayna khou kumna raclou ni e. Reyliangmei khou Sara tuang panty khou zauc zauc khou, Sara twmei aniu meic guayna rui thay e, kamei Abraham now the. Sara tuang panty khou ne maansei guay tuang perspective, namdi maansei guay tuang mikzau khou thu kamei hei ramh baihmei khat sin ramh mak khe, kamei thu nakampei, barren woman twna sa e. Na puanc dalang nimei, kasan simei pui ding the ni hei pui mo, ramh khatna sin sw nuh makmei nakampei di the twna maansei guay rui Sara ti hei zauclou the. Guaymei kun chumhmei kum kakhatlou bam khou ni nai. Kalam thu Abraham le Sara hei zaucmei ganv khou for many years, tingkum mpeyna kaikhunc swna kanei hei lungc kariu guang tuang the. Abraham hei tingkum 100 tang the, Sara hei tingkum 90 tang the twna sa e mi ganv khou tei. Kum timei thu maansei guay rui na Sara hei thu nakampei di the, ramh gang dat mak khe, katuang panty khou na twmei laatow dat tu mak khe twmei hei meic guayna tuang mikphang khou zauc bam tuang the. Kummei tiki thu Ravguangc tuang mikphang khou thu Ravguangc rui na Sara ta damcloumei hei mothers of all nation twna sa e. Kandihmei pui, kandihmei guayna tuang pui sw puni e twmei Ravguangc thu Sara khou how tang the tw tuang e. Sara rui na karana ni, maansei guay rui ni kamei twna kam pei di the twna ni kakhatlou khou ni katuang reasonable khat thu nai. Kalam thu, lat sa kamei kumna kanei hei tingsaeng sina kaikhunc sw guangmei nai di the. Kanei hei Sara ni Abraham ni, asei ganvsw ganvthai kana kara pou pei kei the. Tingkum rei sikiuna sikiu ramei tei phay, tingkum rei sikiu tangmei hei aniu ntaw tuang ganv khou sa thu panty sini luaina bam nimei ganv di the. Kummei ganv khou kanei rui kakhan bammei tei ni nchumhmei, maansei guay rui zauc bammei tei ni nchumhmei twna ai chaklou e Sara tuang panty khou. Heikumlana Sara hei katuang ntumei pheysuai mphuam tang the twna sa e. Meic zak mang samei ganv khou, ntumei khat rui katuang pheysuai mphuam bammei san khou kakhou hei supuanna puan nuhmei tuang capacity kakhou nai e. Kummei ti katuang pheysuai mphuam tang hei ti thu supuanna puan dan tarumh the twmei aniu guay how e. Sara katuang pheysuai mphuam tang the twmei Genesis 18 tuang 11 khou zauc ti how puni. Mi guay hei zaucloumei ganv khou maansei tuang perspective, maansei rui zauhmei tuang, maansei tuang mikzauc khou thu, o, Sara hei na kam pei ramh khatna sin katuang panty khou gaanv dat lak nimei pui de hei tei kum zauclou tuang the ti tuang e. Kummei tei Ravguangc tuang perspective, Ravguangc tuang mikzauc khou thu kamei hei kandihmei pui sw nimei tuang how palou tuang. Kum tina Ravguangc ruina kati hei promise swloumei tingkum rek chakiu khou Genesis 17 tuang 16 khou zauc tiu, ai rui kata suaihiamlou puni the twna sa e. Khatni ai rui kakhou rui na mpouh tiilou puni the. Ai rui kata suaihiamlou puni, kumna kamei zaat mpeyna pui sw puni the. Kala dou maansei guay rui na kam pei twna maansei mikzauc khou zauclou bammei pui tei taw thu Ravguangc tuang mikzauc khou kamei hei meic gayna pui, kandihmei pui sw khang Ravguangc tuang plan khou tu nai tangloumei bam pui de ti tuang e. Kumna kana pang khou guangc akhat cha pat puni. Mi lat rui churap twmei ganv khou verse 17 khou zaucmei ganv khou, Genesis 17 tuang 17 khou tei, khoutei Abraham kazauh kandih khou songkhum khuak khuak keyna, tingkum 100 tangmeipu kana nai dat pundihna cho? Sara, Abraham tuang lungning khou mi question than tuang the. Hei tang khou ruina tingkum rek chakiu tangmeipui Sara rui kumna na puan dat nina cho twna Abraham ruina kalungning khou kakhanna nui the twna sa e. Kummei tiki Ravguangc tuang purpose, Ravguangc ruina, Ravguangc tuang mikzauc khou Ravguangc rui zauclou bammei thu na puan pat puni de, kakhou ruina na mpouh khou guangc sw puni e. Mi khou finally nkhamhliang khou Ravguangc rui salou kummei tuang latdanv tei Genesis chapter 21 khou zauc tiki, tingsaengna aniu Ravguangc tuang lat kiu kum puni chu ni tei maansei guay ruina zauc guangmei tei Isaac kana puan kan e twmei how e. Sara kara pei di the, Abraham kara pou di the. Tiki Sara tuang panty khou maansei guay ruina kam pei twna how bammei pui khou tei sei tu mpouh guang khat Isaac puan kan the. Zemei nunc nangniw khou salou nimei, aniu meic guayna khou salou nimei, nang ta ne maansei ruina Sara ta na kam pei ta howmei kum katuang panty thu gaanv dat mak khe, kamei thu barren woman, ramh khatna sini gaanv dat lanmei thena nang ta ata ni zauc bam nuh e ti tuang e. Kummei tiki Sara tuang panty khou zauc tiki kati hei Ravguangc ruina gay hakmei tuang kandihmei pui sw khang Ravguangc damclou bam tuang. Rebekah le Isaac rui pat dat kanmei hei Esau, Jacob, 12 tribe kandihmei tuang pui sw puni e twna Sara ta Ravguangc rui howloumei kiu. Kakhou ruina mpouh keymei na tuang kin khou tei ruina jati 12, kaikhwang 12 pat kanmei tei mi charynmei tuang taanv dai Ravguangc tuang taanv hei how e ti tuang e. Kumzaeng khou sei nang tuang panty khou ne maansei azuh rui nang ta ramh khang lou ning bam nuh e ti tuang e. Sara ta na kam pei thena zauclou bammei kum zauclou bam nuh e. Tiki thu Ravguangc rui nang ta howmei thu bailat lanmei tuang, Sara ta kandihmei pui khang zaucloumei kum nang tuang panty khou ne nang ta zauclou bam nuh de, nang ta zauclou bam e. Lungning dai o, Ravguangc rui nang ta charynmei tuang taanv dai khang piulou bam nuh e. Kumzaeng nang lungcsi bam puni, ningting bam, ntak bam puni, mpang bam puni, aniu Sara ta charynmei tuang taanv dai taloumei Ravguangc tw rui nang ta ni talou ngam e twmei meic guayna khou kumna katiulou nimei tuang the. Kaneimei khou ruina David tuang panty khou ni aniu zauc ta khou, David ti hei ne maansei guay rui David ta ramh khatna sini gaanv makmei, ramh sw dat lak nimei katuang panty khou lauziuna gaanv bam nimei shepherd, just a mere shepherd twna sa e. Icham chammei tuang lauziu gaanvmei na di the twna maansei guay tuang mikzauc khou thu David ti hei zauclou the ti tuang e. Kummei tiki Ravguangc tuang mikzauc khou thu David hei thow cho, kamei hei guangc, guangc swna Ravguangc tuang mikzauc khou thu kata how e ti tuang e. Ruth 4 tuang 18 khou rui 22 pa key the. David hei Jesse na e twmei ni guay how puni. Kumna katuang chana ganv tachat nai e. First Samuel chapter 17 tuang 12 khou zauc ti how puni. Kumna David tuang panty khou ni sei maansei rui mpeyna ning keyna bammei, zauc keyna bammei tei charynmei tuang taanv dai talou kamei David tuang panty khou ni how puni. Neih khat hei Ravguangc ruina Samuel ti hei Jesse dang thu ndiu guang the twna sa e. Ndiu guangna kum sa e kakhou, First Samuel 16 tuang 1 khou tei Ringhpouc rui Samuel khou sa the, ntaw thu kaniw hei Saul guangc tei sw dat mak ki thow guangc sw puni chuni twna kaniw khou lungning ryanramei padikna bammei ganv khou, Ravguangc rui na ringhpouc rui Samuel khou sa tuang the, Ntaw thu tat tho, tat lana nang, nang tuang guay chei buangc khou tei thau laiclou tho. Bethlehem thangc Jesi kawmei pu dang khang tei tat tho. Kalam thu ai rui kanac pang khou tei gaanv khat ta guangc khang kadahlou kan the. Maansei guay rui na lauziu gangmei na just a mere shepherd twna kakhatlou bammeipu ta tei guangc khang sei kapahlou kamei tuang pary e mi hei. Samuel rui na guang the, Ravguangc saloumei thei lana Jesi dang khou tei guang rap twmei ganv khou Jesi na ding khou tei Eliab twmei pu hei pum piang gay, kalun kacha gay timei za re. Samuel rui how rap twmei ganv khou, o, mi Eliab hei kantan the, Ravguangc rui na guangc tei swlou nimei kiu twna kakhan pat re twna sa e. Kummei tei Ravguangc rui Samuel khou samei verse 7 khou tei, tiki ringhpouc rui Samuel khou sa the, kasang kadai khatni kalun kacha gaymei khou tei nang kakhan riu. Ai kata la mak ge tw e, kata ramei ai kapahloumei. Kalam thu, maansei rui kadahmei kumna ai kadah mak ge. Maansei rui kapangc tuang lun ta zauc e, tiki ai thu maansei lung ta zauhpui tuang de. Kapangc khou na, lun cha gaymei, ningtingmei, ntakmei, lun how gaymei tei ramei ti tuang e. Taw David ta kapahmei ganv khou Samuel khou samei hei, Eliab kalun kacha gay sang daihmei pu timei thu maansei guay rui ningmei bai, Ravguangc rui ningmei bai, Ravguangc lun cha ta zauh ta ramei kum tina mi ram mak ge twna sa the. Kummei ti thu Jesi rui na kanac tachat ta tei akhat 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 swna ta tiipat the. Abinadab ta tiipat the. Samuel sa hei ram mak ge, Samuel hu khou ta tina pat dinglou the. Sama twmei pu ta kaw pat the, kiu ram mak ge. Samuel rui sa e, ringhpouc rui kaniw ta kadah mak ge. Gaanv chanei hei ntaw hei Samuel hu khou tiipat the. Tiki Samuel rui sa the, nang na guay ka hei lang na di tha, Jesi khou nang na baihmei mak kha. Jesi rui sa e, nkhiu liangmeipu, lauziu gang bammeipu khat thu nai e. Jesi rui, kapu ni lwm mak ge, David hei guangc sw puni twmei. Tiki Samuel kakhou sa e, kata kaw guang o, kamei guang mak san ai dungc kei lak ge twna sa e Samuel rui. Jesi rui maansei khat ta ndiulou lana kaw guang the. Kummei ganv khou Samuel rui sa e, heipu hei the, kakhou thau nteilou ti tho. Kanac gaanv tachat ding khou nkhiu liangmei katut karut, lauziu na gangna bammeipu, maansei rui thu kamei ram khat si ram the, kamei thu kapanty khou lauziu gangna thei kanimeipu di the. Ning bammeipu, kakai khun maansei nunc, kachana nunc, kapu Jesi rui nganvna lwm makmei David hei guangc sw kan ni de. Nzianmei nunc, asei Samuel rui nganvna Eliab kapum kapiang gaymei, kalun kacha gaymei ta guangc tisw pung the twna ning kan e. Kummei tiki David katut karut ta kapahmei kum, nang ta ni ata ni, Ravguangc ni nang tuang panty khou purpose, Ravguangc tuang mikzau khou le maansei tuang mikzau bai e twna samei kiu. Maansei rui ningmei thu, Eliab, pumpiang gaymei, lwncha gaymei ta kakhan thu, Ravguangc ni thu David, katut karut, nkhiu liangmei, lauziu gangmeipu ta guangc tiswlou kan ni de. Kummei zaeng khou rui sei, nang ni sei nang lungning thiam bam nuh e ti tuang e, ai thu lauziu gangmeipu ti ke David kumna. Ai thu ningting mak ke, akai thu lungcsi ke, achana puna mak ke, asuan rey pan rian mak ke, arana di ke, ramei ta ai thu heikumhmei di ke, nang rana nang ta ning thiam riu ti tuang e. David ram khatna sina makmei ti hei, Israelmei tuang guangc tiswlou kamei, Saul guangc tuang phaan lin kamei hei David rei. Nang ta ni Ravguangc tuang purpose, Ravguangc ni nang ta zay kauh thauloumei ganv khou, aniu ning makmei pang khou, nang tuang panty khou gay rynmei, Ravguangc rui na nang khang tiiloumei ti nai puni de. Aniu lungning daina bam khou, ravchaptatna bam khou, Ravguangc khou bam tipna bam khou, David khang heikumhmei tuang taanv dai, lauziu gangmei khou rui na guangc tiswlou ngammei ti thu, nang ta ni kalam gaymei khat khang, Ravguangc rui na nang khang tiiloumei nang tuang potential akhat akhat tei, nang tuang pumtan ngam, nang khou nai e twmei amu makna, aniu Ravguangc ta thuanc kuna mi khat tei nchumhmei tuang chang khou tagunna, sangmei daihmei gaymei tuang panty khou nang ni ai ni lungctow puni de twmei tuang diu gaymei ti naina bam khou na kariatlou nimei tuang the. Nkhamhmei khou, kathumhmei khou zauc dau khou, Joseph tuang panty khou ni aniu guay how e. Joseph ti hei ni maansei guay rui ningloumei, o, Joseph thu kachai bung guang guay rui kata zauczihna Egypt khou zuanclou tang kan the, kamei thu bang sw lana, prisoner, kamei hei jail khou kumna tingsaengzaeng bam nimeipu di the. Maansei guay tuang mikzau khou Joseph ta kumna howlou tuang the. Kummei tei Ravguangc rui na Joseph hei, Joseph tei howmei thu kamei hei governor khang howloumei tei aniu kabangc pa kai tei how puni. Joseph hei Jakob nac the twmei Genesis 30 tuang 24 khou zauc tei how puni. Kumna kalun kacha gay e twna sa e Joseph hei ni. Genesis 39 tuang 6 khou zauc e the. Kapu rui nzian liangmei nac the twna sa e Joseph hei. Kalam thu Genesis 37 tuang 3 le 7 khou zauc tike, Jakob tei karapouc keipi ganv khou puanhmei nac hei Joseph tina e twna sa e. Joseph ti hei karapouc keimei ganv khou puanhmei nac ta kapu rui na kanac pang khou nzian liangmei nac the twna sa e. Nzian mbu the twna sa e. Kum tina kapu ruina kati hei meic baihmei guay khang suang nzian the twmei kachana nunc guay chu rap, thay rap twmei ganv khou, Joseph ta karangna latgay sin kachu dat mak khe twna sa e. Kachai nunc guay tei lungpuamna kati hei karangna Egypt thangc zuaclou the. Genesis 37 khou zauc ti how puni. Saramna guang dana kapu khou, Joseph twmei nang nac pu ta tei kamang chagamv rui nung khou ringc li tu kan the twna guangna saramna salou dat di. Potiphar twmei, rihpi Potiphar khang Joseph tei zuaclou the twna sa e. Kata zauczih lana tabui tuang swna azuh swlou bam sini, lwmnuhmei rav ta thaymei Ravguangc rui ningmei khou tatmei maansei timei thu, tabui tabui thangc bam sini Ravguangc ruina kati hei kanlou de twmei Genesis 39 tuang 2 khou rui 4 kapa kei ti how puni. Ringhpouc rui Joseph ta nduanglouna kata tii lungcsaeng lungcdaiclou khwan e twna sa e. Ringhpouc rui kata nkhavlou tina kamei rui karamhmei guay tei Ringhpouc rui tiguang tangclou bam khwan e twmei kakaipouc tei rui how the. Joseph tuang panty khou taanvmei guay khou successful swmei tei Potiphar rui how the. Potiphar rui katuang khou naimei tampi kaguay tei kakhang property guay tin sinlouna kathow sw khang kamei rui sin bam kaniw khang Joseph ti hei tiilou e twna sa e. Kumna tau hei Potiphar now ruina Joseph ti simei tuang taanv khang aniu sw kamei tei how dat di e. Genesis 39 tuang 7 le 7 kapa kei the. Tiki Joseph thu ravchaptatmei nchumhmei mei timei thu Potiphar now ruina kata lungcma lungcbou la simei tuang thiak sw khang sw sini, kamei khou tei pakduak ta re. Tiki Potiphar now ruina kata nkhamlouna guangc khou mipu ruina, nang bangc laguangloumeipu tei ata kumna sw khang lungcma lungcbou khang sw e twna kati hei jail khang lou the. Joseph ti hei verse 21 khou zauc mak khou kum khwan sini, Ringhpouc rui Joseph ta nduanglouna, nzuanglou tina khatni suaihiamlou tina, kakaipouc tei rui kata zauc nzianlou khwan e. Jail khou bam dat the, jail khou bammei maansei nunc guay ta Joseph ti hei nzian dat the. Verse 22 khou, kamei rui Joseph ta baihmei kang bammei nunc ta tei zauh khang khatni kangkai khou taanv taanc bammei guay ta tei kathow sw khang nsinlou khwan the si. Jail khou bam cham de tiki Joseph tuang panty khou Rav ruina tamhmei ningmei baihmei khat nai timei thu, katamei jail khou bam puni, meic daihmei sw, tabui tabui bam khou talou puni Ravguangc rui kata nduanglouna Joseph tuang panty khou hei aniu gay twna ta lungclou kamei tei how e ti tuang e. Pharaoh guangc ruina kabangc nunc khou sa the, Ravguangc bumaengc kakhou naimei Joseph kumhmei meic baihmei phu tow dat pwlak khe. Joseph tuang panty khou ningting ntakmei Ravguangc tuang plan purpose nai timei thu kachana nunc guay rui zauczihna Egypt thangc bangc khang zuanclou, Potiphar now rui khuay nkhamlana kata jail khou lou, tabui tabui tuang kata zauczihmei nunc guay ruina azuh sw bam sini Ravguangc ruina purpose khat nai rap pui ganv khou kamei rih ngam guang e, kamei taanvmei guay khou success sw kan e. Kumna kati hei Genesis 41 tuang 39 khou zauc e thei, Joseph ti hei Egypt tuang prime minister khang appoint swlou kamei tei how puni. Verse 40 khou tei, akandih hei nang khou nsinlou puni the, hei tangv khou ruina abangc khou nang ngamv daic liangmei nang khou nang na di the, meic baihmei mak khe abangc khou. Egypt kandih kapwm tuang guangc khin tiswlou puni the, verse 41 khou. 42 khou ruina guangc ngamv baanrun tei laalana Joseph baanzung khou runlou the. Guangc tuang thila, linen thila ti tiirulou the sangmei tei kachak tu riang leylou the. Bangc swn zuaclou kameipu, maansei ruina, maansei guay tuang mikzau khou kamei thu bangc khou kapanty nai san bam luai ni thei kameipu thena how bammeipu tei taw thu guangc swna Egypt kandih khou kamei lungc kamei tei aniu meic guaynamei tuang passage pa kei pu khou how e ti tuang e. Hei zaeng khou rui sei nzianmei nunc khou salou nimei, maansei guay rui Joseph ta hei jailer, jail khou bam nimei, prisoner twna how bam de. Tiki thu Ravguangc rui kata nduangloumei ganv khou kamei prime minister, Egypt tuang meic daihmei sw kamei kum, maansei guay rui nang ta how bammei ne sei Joseph tuang panty khou kumna ning kei bam nuh e ti tuang e. Ki nang ravchaptatmei tuang panty khou lungc pwkhou, Rav ta thaymei tuang panty khou lungc pwkhou, Ravguangc rui nang ta nduangloumei ganv khou nang ta zauczihmei rui azuh sw bam sini nang tuang panty khou ne Joseph ruina Potiphar now ta rih ngam kamei kum, nthiammei khou rih ngam pat kamei kum, kachai kachana nunc guay rui kata zauczihna zuaclou bam sini kamei katuang panty khou neihla zaeng gaymei guangc tuang panty lungctow de kamei kum, nang ai ni Ravguangc khou ravchaptatna bammei thei mi tuang panty hei lungctow puni de twmei guayna khou kariatlou nimei tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei nang ta ne Sara ta na kampei di the twmei ning keymei kum ning key bam nuh e. Nang hei David kumna lauziu gangmei na sw bam kani tuang di the. Joseph kumna nang prison, jail khou bam ni katuang panty sang bam ni pu the, nang ta ning key bam nuh the. Nang pammei guay rui, nang kai kaikhunhmei rui, nang tuang ruprian rui, kandihmei nunc guay rui. Kummei tiki nang rana nang ta ningthiam keylou riu. Ravguangc rui nang tuang panty khou purpose khat naina nang ta ni damclou tuang e. Nang rana ningthiam riu. Ai tu apumc rari si ke, aningting mak ke, sandui sanlan mak ke, kailou mak ke, kaisa mak ke, pamrey mak ke, puipu mak ke, chana puna mak ke, ramh kaguayna nang lana na nang ta ningthiammei tuang panty khou lungh mak khang tei asei Joseph tuang panty khou rui, David tuang panty khou rui, Sara tuang panty khou rui, Ravguangc tuang mikzau khou thu kaniw hei mpeyna kha kauhmei tuang position khou how bam tuang. Tiki maansei guay rui thu kaniw ti hei kabah thay mak ning key bam tuang. Kummei tiki Ravguangc rui damcloumei tuang purpose hei kaniw guay tuang panty khou zaumei ganv khou, Sara na kampei tei kandihmeipui sw kan e. David lauziu gangna bammeipu tei guangc sw kan e. Bang swna zauclou kameipu, jail khou bammeipu tei sei Egyptmei tuang prime minister. Kaniw ta tiswlou thu nang aniu tei ni tukumhna tiswlou mak nina cho. Kumna lungning thiam riu, lungning daina bam o, Ravguangc rui nang khou perfect plan akhat thu nang khang gaymei tuang khang Ravguangc rui nang ta damclou bam nuh de. Meic rammei tuang capacity tuang na nang lay tang mak sini nang ni gaymei tuang quality khat nang khou potential Ravguangc rui nang khang tiilou bam de. Aniu meic guaynamei tei David kum, taw hei Sara kum, Joseph ta kum, meic guayna rui ning keyna bam sini, Ravguangc rui na nang tuang panty khou gaymei tuang puat akhat khang kasiamh pat khang nang ta ata ni damclouna bam e. Lungning thiam riu, lungning daina bam khou, Rav ta thaymei tuang panty khou Ravguangc le aniu manian ta lungc bammei thei, Sara ta kum, Joseph ta kum, David ta kum aniu guay tin zay kauh thaulou puni de twmei meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc rui lungning daihmei tiilouna aniu tuang panty khou ni David ta kum, Joseph ta kum, Sara ta kum gaymei tuang kauhmei tuang panty khou tina kapuang thauloumei nunc sw kaniw tho twmei kariatloumei tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Amen.